Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Ketemu lagi dengan kami berdua, Randy. Sesuai permintaan netizen, Ren, eh? Heeh. Kalu kita tambahi pantun, yo. Pantunnyo ditambahi, lagu Batang Hari 9 tetap konsepnyo. Oke. Ah, dengan tema corona. Corona. Siapo? Ado Babe. Babe. Siapo lagi? Ado Cek Eri. Ado Cek Eri. Mantap. Langsung? Laju lah. Laju. Laju lah. Siap, ya? Cek Eri dulu, ya? Cek Eri dulu. Ah, laju Cek Eri. Jalan-jalan ke Kambang Iwak. Oh. Jingok wong belari-lari. Nak ke mano? Jogging. Jogging. Wong Palembang janganlah teka, samo bae nak bunuh diri. Wow. Sekali lagi. Palembang janganlah teka, samo bae nak bunuh diri. Nah, balas be, balas be. Siapo ni? Jalan-jalan ke Kertapati. Wah, ke jauh-jauh. Dak sengajo ketemu Babe. Asik. Namo dewek, namo dewek. Kalu masih takut mati, lemaklah kito di rumah bae. Lagi.